E team di Miami Heat a cuminsa temporada nobo di basketball y ta tras di otro titulo. E team di estreyanan manera LeBron James, Dwyane Wade y Chris Bosh kier empata e record di Lakers cu ta gana tres renchi tras di otro. Manera fanaticonan di Heat a bisa, Miami is the team to beat. Miami ta Heat Bulls pa habri temporada di NBA. Bulls para todo el mundo. Y nos por bisa Special Olympics di Aruba cu Olimpiada pa scol di muchanan special. E Olimpiada Special a habri cu desfile di tur e scolnan cu ta tuma parti na e diferente weganan pa nos atletanan special. Despues di desfile a sende antorcha di Special Olympics. Awor ki si nos ta kla pa nos bai sende ofisial. Afrika. Aha. Y awor si, tres, dos, uno, sende! E Weganan Nashonal ta un momento ku e atletanan na diferente skolnan speshal ta train durante henter aña, ta haya e oportunidat pa midi forsa i pa nos di e organisashon di Special Olympics ta pa wak unda nan ta para i asina kada aña ku pasa nos ta yega semper serka di un wega mundial i nos sa ku kada biaha ku nos atletanan bai afó nan ta bin ku medaya, nan ta bin ku premionan. Nos a para atrobe dilanti Wega Mundial na 2015, pero ya nos a cunsa caba e aña aki prepara. Special Olympics no ta bay weganan si nos atletanan no ta bon prepara, pasobra nos no ta bay pa participa so, nos ta bay pa dresa nos temponan, nos ta bay pa gana. Y si nos un gana, nos ke ta balente den nos intento. Ta felicita tuyo pa e bon trabou cu bo ta haci na contribui na e organisacion aki, henter e organisacion, e sponsorsnan, famia, publico presente cu ta bin anima tur e deportistanan y mi ta spera cu na final boso tur ta bay cas cu un of mas trofeo y a lo menos boso ta bay cas contento cu boso a participa. Na mi amigo Roger tambe mira ta bay ta cana. Mi spera hopi exito pa mi amigo Roger. Mi kier a cuminsa pa pidi boso un aplauso grandi pa tur e hobennan cu lo ta participando e dianan aki den e Olimpiada di Special Olympics y desea boso hopi forsa, desea boso hopi animo y hopi disciplina pa e dianan nos dilanti. Mi ta kere ta un momento especial mirando e cantidad di añanan cu Special Olympics ya caba ta organisando e Olimpiada aki, e esfuerzo cu tuyo ta hinca cu henter e directiva naturalmente pa por anima e hobennan aki pa ta ganadornan den bida. Anto den pasado mi a yegi menciona esaki, locual semper ta duna nos e satisfaccion di ta ei presente na un momento especial asina, Ta e entusiasmo y energia cu e hobennan aki ta brinda na momento cu nan gana un trofeo, na momento cu nan ta participando. E ta demostra e disciplina y amor cu nan tin pa locual nan ta haci. Un pabien na Special Olympics cu otro evento exitoso.